Bismillahirrahmanirrahim. Pamene tasala pang'ono kuti timalize topic imene ya al-istiqama, kukhazikika pa chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala, timafuna tikambe kunkhani yokhuzana ndi chinthu china chimene chimawononga istiqama, chimapangisa kuti munthu asakhale wokhazikika pa chipembedzo chake cha Chisilamu. Komano asilamu ambiri tikumatayilira ndithu pa chinthu chimenechi. Chinthu chake ndiko kuyisamukira Qur'ani, kapena kuti kusawerenga Qur'ani kumapangisa kuti munthu asakhazikike pa chipembedzo cha Chisilamu. Pa tsiku la chiweruzo, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akadandaula kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akutiuza mmene mukina kuti waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, kuti ndithu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsiku la chiweruzo akayankhula kwa mbuye wake kuna kuti o Allah, ndithu anthu anga awa mukuwaona apawa adayipanga Qur'ani imeneyi kukhala chinthu chotani chosamukira, kapena kuti adayisamukira Qur'ani imeneyi. Akuti zimenezi zikakambidwa ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuti anthu akutani anayisamukira Qur'ani imeneyi. Ndizomvetsa chisoni lero lino kupezeka kuti asilamu ambiri sitimawerenga Qur'ani. Ena ngati tawerenga ndiye kuti paswala kokha, komano msilamu wina aliyense akuyenera kuti tsiku lina lililonse aziyesesa ndithu kuti aziwerenga Qur'ani mawa ndi madzulo. Nthawi zambiri munthu azikhala oti akuwerenga Qur'ani, chifukwa ukamapanga choncho umapeza malipiro ochuluka ngati mmene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adayankhulira kunena kuti ndithu harufu ina iliyonse imene munthu amawerenga mu Qur'ani amapeza ndithu zopeza 10 mathawabu 10. Ndiye sana nene kuti awapa sitikutanthauza kuti tikati alifu la mimu ndiye kuti ndi harufu ayi, koma alifu payekha ndi harufu, leta so ya lamu ndi harufu, mimu so ndi harufu, ndiye kuti munthu pamene popeza thawabu 30. Maona ubwino wowerenga Qur'ani umene kumpangisa munthu kuti akhale wokhazikika pa chipembedzo cha Chisilamu. Ndiyeno kwa munthu so amene samawerenga Qur'ani, mtumikiso adayankhulanso mathalul mu'minu alladhi yaqra'u al-Qur'an kamathali ar-rayhana. Sanene kuti muslim koma awene kuti mu'min wokhulupirira amene amawerenga Qur'ani chitsanzo chake chili ngati rayhana. Rayhana ndi chipatso chimene chimakhala ndi fungo labwino, komanso taste yake kakomedwe kake kamakhalanso kotsekemera kabwinonso. Ndiye kuti kwathu kuno tikhoza kuyerekeza ndi mmene amakhalira nanazi, kunena kuti painapo kuti mumuone mumpeza kuti ndi wotsekemera komanso ndi wonunkhira bwino fungo lake. Akuti zili chimodzimodzi munthu amene ali wokhulupirira amene amawerenga Qur'ani. Ndiye ananenanso kunena kuti mathalul mu'minu alladhi la yaqra'u al-Qur'an. Tsopano chitsanzo cha munthu wokhulupirira msilamu amene sawerenga Qur'ani kamathali tamr, akuti chili ngati chitsanzo cha tende, kuti la rihu laha, chilibe fungo, wa ta'muha halu, kunena kuti komano taste yake ndiyo tsekemera kwambiri. Komano tende samanunkhira, alibe fungo lililonse, koma kuti mukati mumudye amakhala wotsekemera kwambiri. Ndiye anazayankhulanso kunena kuti tsopano chitsanzo cha munafiku amene amawerenga Qur'ani chili ngati chipatso chimene rihuha tayyibu, fungo lake ndi labwino, wa ta'muha mur, pomwe taste yake ndiyo wawa kwambiri. Ndiye anazayankhulanso kunena kuti tsono chitsanzo cha munafiku amene sawerenga Qur'ani chili ngati chipatso chimene fungo lake ndi loyipa, komanso taste yake ndiyo wawa. Kusonyeza kuti kuwerenga Qur'ani ndithu kuli ndi qima, kuli ndi value kwambiri pa chipembedzo chimenechi cha Chisilamu. Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula mu suratul Baqara kunena kuti alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfuru bihi fa ulaika humul khasirun. Anthu omwe tidawapatsa buku naliwerenga, kuwerenga koyenera kopanda kusintha mawu ake ndi matanthauzo ake, akuti iwo ndi amene akulikhulupirira buku ili la Qur'ani, koma amene angalikane iwowo ndi omwe ali wotani, ali owonongeka. Allah subhanahu wa ta'ala anayankhula ndithu zimenezo mu Qur'ani yolemekezeka.
ndiyeno malingana ndi Sa'id kuchokera kwa Imamu Qatada akuyankhula kuti ababa amatanthauza kuti amenewa ndi masahaba a mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuti masahaba atapasidwa buku la Qur'ani ndithu iwo amaliwerenga kuwerenga kwenikweni komanso amalikhulupirira bukulo. Ukamawerenga Qur'ani sikuti uzingoyimbaso nyimbo ngati nyimbo mwa nyimbo iyayi, koma kuti uzitani uzimva zimene likuyankhula ndi kumalisatira, ngati mmene anayankhulira Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na kuti walladhi nafsi biyadi, kuti ndithu haqqa tilawa eni imene munthu angawerenge tikamana kuti tilawa kuwerenga Qur'ani kwenikweni, ananena kuti kuchipanga chinthu chimene Qur'ani yaletsa kukhala choletsedwa, komanso chimene chili cholamulidwa kuchipanga kukhala cholamulidwa. Mwachisanzo za haramu zimene Qur'ani yanena kuti ndi haramu munthu kuzisiya, ndipo zimene Qur'ani yanena kuti ndi halali munthu akuyenera kuzipanga zimenezo. Zimene Qur'ani yalamula munthu azipange, zimene Qur'ani yaletsa munthu alese. Imeneyo ndiye haqqa tilawa yeneni kapena kuti kuwerenga Qur'ani kwenikweni kochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo munthu awerenge Qur'ani yo ngati mmene idatumizidwira kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, popanda kusintha mawu ake kapena kuchosa mawu malo ake kuyika malo ena, kapena kutanthauzira kwina kwake tafsiri ina yake yosakhala tafsiri yeniyeni ya Qur'ani. Zimenezi ndi zimene adayankhula ndani Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Komanso Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu adayankhula hapo kunena kuti ndithu anthu amenewa amene akuatchula mu aya imeneyi ndi anthu amene akawerenga aya Allah subhanahu wa ta'ala pamene patchulidwa chinkhani ya rahma, chisomo, amapempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti awapase rahma. Pamene patchulidwa aya imene yatchula mavuto, iwo amazichinjiriza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti asakapasidwe maadhabu amene akutchulidwa pamenepo. Zimenezo ndithu ndi zimene adayankhula Umar radhiyallahu anhu mmene tanenera. Komanso mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adayankhula kunena kuti walladhi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyu wala nasraniyyu thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Kunena kuti ndithu ndikulumbira kwa amene moyo wanga uli m'manja mwake, amatanthauza Allah subhanahu wa ta'ala, kuti sizingatheke kundimva ine wina aliyense kuchokera mu umma mmenemu, ka munthu yona akhala Muyuda kapena Mkhristu, ndipo akatero wandimva Qur'ani waimva utenga wanga waumva, ndiye osanditsatira ineyo osandikhulupirira, munthu ameneyo except basi akalowa ku moto wa jahannama. Zimene abatanthauza mtumiki panzona kuti munthu akamva utenga wake akuyenera aukhulupirire basi. Tsono utenga wa mtumiki ndi uti? Ndi Qur'ani tikukambayi, tiwerenge utenga umene wahayi ochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nsilamu akuyenera kuti aziwerenga ndi kumamva, osamango oyimba nyimbo ngati mmene anzathu ena amayimbira Qur'ani kumango bwebweta lelelele ngati akusewera. Kuwerenga ndithu bitadabbur, mozilingalira. Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula kuti alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Maaya ina Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula kuti munthu ukamawerenga Qur'ani imene, anthu amene akuwerenga Qur'ani imene ndi kumayilingalira zimene ikunena, kuti pamenepa Allah akukamba za moto umene ndikalowa ine, Allah ndichinjirizeni ku moto umene. Munthu ukamapanga zimenezi umakhala wokhazikika pa chipembedzo cha Chisilamu, chifukwa sungakhale pafupi ndi mashayitani akamva Qur'ani amakhala anthu othawa, anthu amantha. Choncho munthu akuyenera ndithu ayiphunzire Qur'ani ndi kumayigwiritsa ntchito, chifukwa anayankhulaponso mtumiki kuti khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Wabwino mayi ndi amene waphunzira Qur'ani ndipo waphunzitsa anthu ena. Ndipo adayankhulanso hadithi inaona kuti sizingatheke umma wa Chisilamu kusonkhana mu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ndi kumawerenga Qur'ani mpaka na Allah subhanahu wa ta'ala ama atumizira amene aja anthu amene wo almalaika
angelo ochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene amawapemphera chikhululuko komanso kuwafunira zabwino anthu amene akuwerenga Qur'ani aja, komanso kuwatsitsira chani asakina, kukhazikika komanso kutulala pachawo timati kutulala mitima yawo, kukhala anthu ona kuti wokhazikika basi mitima yawo. Zonsezo ubwino otani wowerenga Qur'ani. Tikafika hapo timpemphe Allah kuti atipangise ife kukhala anthu okonda kuwerenga Qur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.